Allahu, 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 Allah, Allahu. Mertua saya beragama Nasrani, dan saat saya berkunjung ke rumah mertua saya, saya melihat mereka memasak masakan yang dilarang dalam Islam. Bagaimana sikap saya saat dihidangkan makanan oleh mertua saya? Sekalipun makanan halal, tapi saya meyakini piring sendok lainnya pasti terkena najis. Ya, keyakinan Anda inilah yang jawabnya. Kalau Anda meyakini adonyo ragu, da' ma yuribak ila ma la yuribuk. Tinggalkan kepada yang ragu, gawekan yang idak ragu-ragu. Ya, kalau memang yakin itu ada campuran barang-barang yang najis, jangan dikonsumsi. Maka itu kita salaman dengan wong non muslim itu hukumnya makruh. Kenapa? Kita khawatir tangan mereka bekas-bekas barang yang najis. Sangkan dimakruhke. Jadi kalau kita yakin memang tangan mereka tu bekas najis, kalau pacak dihindari, dihindari salaman. Tapi karena kita dak do nyingok, yolah ambek yakinnyo be. Tapi kalau pacak belari, belari. Jangan setia. Khawatir. Khawatir gek dio nyo bekas 8481 terkena di kita kan. Ha. Yo kita nak ngomong babi dak lemak kan.